Wasya wa Muimi. Ni muviana nda ya mondo musese nondo kwenda na sese kilungu cha Wasya wa Muimi. Va mutongo TV ngwatanio ya mukamba. Tondo nene na kwatha yitwali ka kilungu ni kicha kele twitha twinenia Uimi wa Makwasi kanela tumeta sweet potatoes kwa kizungu. Nita wa Steven Mwema tukwatene kuma yu mbakamuthia wa kilungu watindata. Nesa munotiwe. Makwasi? Ukamba wibolota na kwika Makwasi. Kwasi na gwini wa Highlands. Kundu kosi imane kundu kuthitu. No kwa kwasi wikanesa. Kundu kubyo kwasi no lea. Na ndo fosi yake ndo kilea. Ibanda twise ubanda kila cha kwaku. Wabanga yu kundu kwetweka ku. Na kwa kwetweka muongo. Wabanga yu kisayane mumano na ai molo byo. Molo mutumia mumu na wa hata wa bisa butindo wa bunga likwesu ya machinery. Ambi ndeta kwasi. Tunakoma ni ochuma kiwa kwanza wa chuma. Na mkulio kwasi wende hata ambia we kita kuweka. Anana ambuye kindu kiki itonekana. Ogira aketo bisa kio wabuo baba kalimani ngwata. Ambia nenda kitu ethie na kitu ethie dukatate. Pika Muimi ri. Kimwe kimukontheka kundetwe muthakembi. Duka force kindu. Duka force. Ngainda ndana sindu cia force. Kindu icho kitwana ndu. Duka lasimithie kindu. Iko sinda na nosi. Iko si uflo ndo wendete. Na yui Makwasi na thiba ya sokoni. Nithi ape amwe matune ngimeo ngikibathukanio. Makwasi ani meba na meba. Tui kwasi le tune. Tui kwasi la yo tuyeta kilobi ne yoye. Ine tuyeta kilobi. Yo the best kwa Makwasi onde. Itha ye yo yikitutu kinge na twandifaisi andu ma pressure kutomea. Ndo ni the ya pressure. Diwa ndo ma pressure titamale totomea carbohydrates kana sindu isongela binya mwini. Kwasi kwa mundu wa pressure yo ndo yiyo potassium. Ando ma pressure imenda sindu sina potassium. Kwasi itha ina potassium. Yiyo nana kana sindu si sukali. Mundu wa diabetes kana sukali. Nota ile totomea sindu si sukali. Okay. Ndale totomea yiyo na ndale totomea ikwasi. Mundu wa sukali lakini timu ndo wa timu ndo wa pressure. Aya, ni wa sindu si atene. Sindu si atene ando ni maisa Makwasi ni maisa chao. Makwasi matethesi hata mundoni. Makwasi matethesi kindu kimwe digestion. Kana kila kithiali mwene. Nikitethia gwene Makwasi mwene. Na ini ni cia Makwasi ni tethesi. Unapanga ilangu Makwasi umuiwi wakati wongoya. Aye we sai kwasi tio besu. Na isi okengwe ya matwayu tukete. Matwa maisa one mbuyi. Aya anju ne momundu esajwa. Ne wolia ituye ye mboga nzio byo waye kapo kaketha ke kololo na kaise byo bya kuno ndo muno ite baba ye wete nyongo kyokamba nini sio kwa sisi obasiebu nini ya kwa si uwar udhe ukasiano ite choikanga wendo kanga walendo kango yike amonyoya ndiso ku affect na chawinde ukethe you not what you call ombui nondo wayamatu yo tumia kwa sioyo nwetha wisie mauta sukali nondo jucho cha kitha kikisio kitha kivingika na mundu avingite cho na ngombe nenga wenu nithi yayo kwasi une yathi cho ite wenda so you is awe kaka na peke ndokingi kubulana sina cho no bulani anu cia manga telele kana we ogwoka na ke mojoko ma ndikase ndo bulana zindu ningi cia kawaida razukuma makobisi no we you kwasi sindu cia so yewe mboka organic cake ndo no bulani atakata sukuma kana makobisi kindu kina ndawa Ndiwe manchara. Wale wako. Yone liu special. Yundo na bulani liu special na takataka. Suya sukuma yuwa ndo mawete alsasi makawa. Ini ne kulia ini. Sukuma cabbage na sindu ino muno siandukane. We mimene yake. Yu cabbage yu kabanda. No ile make ya fertilizer. Uketha cabbage kiana chake. Lakini wakia fertilizer, uyana indu yebube ya yanu. Yuwa ya withawa ya chao. Sukuma ukaleo kuna folia yeletu. Kuna folia wana tujio kaba. Wale kuna folia ukataka tukianata. Lakini kwa hiyo kwasi wetu yeondo yana. Kwa hiyo example. Kwa hiyo yetu yeyo kwasi usiaiti. Hizi yetu baike ndo ongeletwe. Naturally yo minerals yayo neke yaka nundu kindu natural. Onobanga we mwene kindu organic kiki. Wemi wako ndutumia fertilizer. Nditumia fertilizer. No kekia fertilizer ukwasi no nyambweka. Kunyambweka ni kwikata. Makwasi makanda ngokethia masamala makwasi na mwe makisi. Ile kwasi thaye ni nange mwe mana kumeru. Uketha isamaki ukipo. Isamaki ukipo No kwasi ndu future. Na yue
yu sindu inengi hii mboga ino andu mazo ya kuya. Wanda banga mboga hizi sio toa. Sio toa. Nyela manyengu. Na yu serious yazu. Nona kila sina thiwe yani yune nuketo yonge kulia hii. Nithio yo ela spinach kuneto ndawa. Nithio ela sukume bande tusiwe jine. Yunge kula sia nyine thio yo kikonga sia bayondo. Lakini eso swani anasi endejo wanene. Na twesila. Gaisa kindo organic kitenda wa kita fertilizer. Kwani wewe sacho? Nini sia manga, nini sia telele, nini sia malenge. Si ndaizo kindo kesio. Ni ule miaka miongo na mwanza. Lakini ukaisi kwa thioka kwaita kaka 47 years. Unobanga nyenone thena kathuka bwanu. Yoka ya sindu inze okwana ju. Ukaya nini taithiwe na ba. Ukosa nini sia manga. Ukosa telele, managu, nini sia malenge. Kandu kasio wajoke webu yako wako maje yesio. Kabuke kasio. Twiminaki wandwe sa sukuma. Ainde sa nina ndisa ndikaya. Na yu kayeni tu kwando na mai. Matwa ma na mwino netu bule na nama. Wando bule kwanza itha yimbo yo muno. Itha yinze yo muno. Ndu ya wiya sindu sia kithekane muno to ya sindu no twisi sa. Biblia ya sia mwenye nuni sia kithekane. Biblia ya itu. Ibuku ya mwambelelio. Ya nuni sia muundani kondeni Kiswahili. Titi kolokolosi. Izo GMOs be. Cauliflower, broccoli, izo GMOs. Atwele kwa kanza. Asongwe mama ambiye kanza ithe tutakwatetwe. Ndo ya sindu imesio twete. Ithe twekanira sito. Kuona banga andu mate na makwata wane mawozo. Kwa ikanza. Kwenda amakwa andu makwata wa lakini wetha mayoma na nundu mathi ma 60 kendo. Usongo ni wambiye tena. Nyuma wao na mo andu kanza. Pressure, sukali 80% itha na songo ithe twana kawango kaini lakini ndo amele mithuku yutu ambatite kiwango kiu withikira mucio kaiwe pe mundu akanza pe mundu wa pressure pe mundu wa sukali ni mele mithuku tena kwa sindu isu aya yue twi bande ni wa kwasi wasya twisa kwambe wata wese thia twamana twipanda ibana twipanda iba beo sio kwasi bo kwisi ndesi da sinzeo lakini usia yela yekitutukisio na yela ye sukali mingi wenda kwambo thi wasi wenze we kwase kana wone kwase nito asesi ma tweto manna kini kilobi yene tune yene ila yongama yene ila ya mwe o matwa tutusia lese baito na metesi ya matu tusia matu ito yejiru tutana manna chwe kilobi yekwase yene tune yekwase ye langiwe ba ya yellow pe makwasi ala we ai pait ni to tumindo tuini o tomato tuini tubano ne brown ne chao isu ni weba law to itawa mwe isu ni hybrid na nenzio no nzela lakini yebikio kwa si original ni original otamba byo katwika kitheka ni original na original ubandata utila mweso yutoyo ngotilele ba na watila mweso yu yuko ukona kokwinga baithi yu ane makwasi yu othikanthi wo bwikiabu ukwasi su usimbete panwa ukwasi wenda usimbete nesa yu wathika ukwasi waku bawe ukoko kumya masamu bau na yu wika yu pa usimba pe kiasi kana pe sense ndo simbane kanda wesethia ukwasi su wakuni wakaneza matemba ile masio kuthinde kuthinde na nona pa tu usini twibando kithanga thini twibando kithanga storage ya kithanga thini nosete ngaseo byosi wako ngeke ya kithanga thichako tani cia kithanga thi usieba niwo mwene wa kithanga thi ndia seo bisi nyine seo bisia man made river man made river ata unabaita ni mbingi cia kithanga thi kuma mweso chumete base kithanga thi no kile akuthi ukangani ndina kisiye kaenda ukangani kiu kile othi ukangani na kisiye kiyenda yuko like ukabacho ndikithio kiwa ba mondani you man made river ata we manchar wosa usi nondo usi kwa ndoto ake ukangani usolawe sile kwako na ni hati wewe toza kiuchuke kia kwako kikangitha sisiendo kwako na golonga yosa kwake nondo mbusi kuma badas sio ndisi tete kiwathi kitweto kangani Mombasa na athi zile okamba pakuvi 90% kisili tokamba kwitu na akamba tutika ni thima sikini sia mweso wali takosa mutu ya kosa ulonga kosa ugethe okanga tu bati yakiwu ukanga wina mbusi mingi sia kosa kiwu okay na yue twibande ndi yu uyi twibande banda mbwa nyugwa mbwa yeba mbwa ya ndwa mbwa ndo yo tubande asindu mbingi no ndwa yitha yendasa mbwa yugwa ni wo bandithi aya na ndwiso ngithia nugwe so ngithia ukwasi ndo ngitha bwa
ukwasi no resistia wamino banda no upeke yake wamino banda no wetela mpaka wetela wise kwenzo makwasi we mwiba thandatu kwa mithandatu kusia na ni usobea wata ukwasi musobela nundu ambaku wayiya pala wambia nuko na yeye bandu ba ukunanda wakana ayewo mwende uthunga noko waba ikindu kimeayo yani uone wo naturally uwaye wo waye yo kwasi no itu ime atu ibweka kana makwasi mengibe kubweka kesi muthanga yo tuketa muthango makwasi mo kaongelekange ala mendi bako kangi yo deso ithi isu tieta deso yo deso taithijo waibweka yo andi makwasi mathi wabweka yo tukabweka ba ukethia ndwende wisomwe wibo asio makwasi wongela uketha tayari ondo bwana nduka bwekengi flat uketha ndwe no kwasi weka ndo katuka kamwe weka ongela weka multiply aya na yu umanata yu kana kwasi pabe ndine pe kwasi ni abike binda ya kumya kwasi utala mitha ndatu kana ti ya mamina kwake machua wona mambio kwalikanja Wema ndabune wathi kwenza yu manda makwasi me sawa na wenza hata makwasi no without nanete muno kese the yona wenza no tochilanga ukwasi ndo noke kato noka kwango kechetheka wono wokengi ini tubas wenza na muo kana yembe ondo kwenda yembe yauma na pe challenges ukwasi no dawe na challenges ya kuwema ukwasi ndingo challenge ndiano kwasi challenge ndemwe nono na bandu beba mosu ubando kwasi ukwasi tuo banda baba kanwa nundu batu ameteka ba kone ogolenye na you okay ni nidi abantu bale kwetha babwana ni nidi kukia kithanga thika nidi bandu ayi no kusimba tu pa story lakini ketha ba kithanga thindu simba no mundu wakwa thandu ikithanga thindo na ubandanga iko kwasi kwanza byo pa iba lotekeka ndwe muthanga kona mino simba ndwe muthanga kwasi na mimi theke tu ni wethe kithanga thi wethe muthanga wa yumba kwasi wika kila bandu no kusimba tu kana unengela tuba zia ya utembea usemba na yuna mino banda pe ndo ngwesa kwika kana ngeza kwa itina mi thanda to kwa ko kainde so siuma ubwike ne kana wongela makwasi kwa add value okay aya na ukwasi unoi uwimi wa uwe na mpesa we na kaindo jua ile tatama kwasi ugatamba twaya ugatainde so ithi nitesa webinda mbwa masokoni ino kwa na mabita ala mebe gonde Kenya ina market ya makwasi market yunengi yuyu uona makwasi pandu ta masaku maiye kwasi umete kisika na molo na masaku no mabande makwasi buko kila kwebuthia kwa mukamba na kwi koni kumaanisha twaleta kwitha tubandite kwitukasia nyine bando kwasi lebuile nonge banda manga levels yake uwizethia kila mundu kindu kingi tika ubanda ito kwasi twile ukasia nyine no kwasi kwakwa ita mundu aithete ngukuita na yasi na gogo kwake kugo yu musesi amaneo aima kwasi no akwata mpesa kwasi we mpesa na makwasi mo kamba mo moyo nundu mo makamba mayekia fertilizer kwasi wo ichucho kisio choka kwasi wo kamba na ye kwasi mbene ni sio kwa mwe wamu ni sio kwa mwe waku byo nigusia kwa mbato kwa ndaka me kwasi especially wosa kacheika kamwe iteta mundu ite mukate na basa withi kuthia sirucio kwete sukali ya sindu itinzeo koutila yani waye kwasi witha no sio munombe wa wite mukate mukate witha wende na kwala miaka kwasi witha wende kuongela miaka okay ni sawa ni muvya muno ndo na ituva mutongo TV ni muvya na no kaushino nithi ukataino ni si dry ukatasie mbio ukataindeso ukatama kwasi ngi ikatwika omboka okay ando mate ni ya nuni makeso tumia binde athano ni watu tethia muno na kwenda atonga muvya no muvya muno na indi mwenda musesia usu wemi wa Makwasi va mutongo TV ngwatano ya mukamba nthini wa kilungu Wasya wa Muimi na vau nivo twavika muthia twatendi na metandao itu yamekumukanelia @mutongo TV ke director mwema na tume #Wasya wa Muimi na wasema nthini wa Facebook ni Mutongo TV, YouTube ni Mutongo TV official na Instagram ni Mutongo_TV. Nye nita wa Steven Mwema tokoma na chuma ne chukite nthini wa wemi wa kindu keke vathukani kwa wayu tioneza Wasya wa Muimi.